Ngochi komoakera esimi takari kobogoria. Network bono etaiyo nintenena gochia igoro iga. Inde nakarora nimobori ah Bitutu! Eh, mokeira. Ah, baa nkai okare koru inche. Nkorwa iga nkoru koru chishughuli nagenda. Shughuli ki echo baba? Aa, aya abanto tigana. Eh, kai okare koru? Inche nkare gocheki kemunto ne omosani one gose nomaete kawaida goika tochekanie abasani. Eh, abasani. Kemunto lakini taiyo. Nkai agenda. Nanyore egasi rogoro iga iga bwesongo. Bwesongo atantebeti yaani Tikwana kemunto komanya. omosani one naki atantebi. Mosani rero mboiyo bono. Mboro. Kanigwa, kanigwa. Mboro. Onye ndiyarenge omosani oo, otango nagotebetie. Rirorio rirarenge mteja esimi ere. Oo, otango rende atari kobwata esimi. Ee, rituko eri nkwarenge omoteja bono iga rende. Labda ki gwatebire bwesongo achiete, labda no esimi Ndi yagachire gwachia tari. korigia oo. Aye kemunto, Ndi gwachia gose korigia. nomaete nomosani one namokabeseti mia mbiri chiane, Bobe. ntaete ang'e. Mia mbiri nchiyo okonyora, besa nchiyo okonyora, ebinto mbire, nkwanya koigwa kenyoro kegima buna abanto bago complain ng'a oyo akoira chibesa chia abanto taikoirania. Mpaka chianga, nonye chiopen chiria chimbariri nakabekire, nere manya naete. Ngokumia ore, oyio naye agokorera igo, Eh, lakini Kemunto tari inche nomosani bweka, one. tari inche bweka, ekenyoro gionsi pi nkwanya koigwa. Kemunto nomosani one baba Eh, korwa nomosani kare, gachia otanga okanigwe. tagotebi onyorire egasi bwa esongo, Eh, aisire nagotebia gokora egasi omotienyi achiete ororo. kong'akera labda esimi ekaera okorera. Omotienyi omogima, Ai, akore aisire gokora iga omotienyi ororo. ngotebi, bono, Eh. iga antebeti, kwanza nere nachia korigia mama omwabo ontebi, Ngocha are, timanyeti gose iga ang'aina. Bono ntagete gochia kwenda korigia chibesa chiane, lakini tiga ngotebi, tiga gosambera kemunto amang'ana Ui, aye. tori konyora besa, otarenge kwana, otarenge kogora nogora kende. Yaya, kemunto nomosani one kwanza Omwana bwenkora oyo, omwana ong'anchete. oyio otarenge koma, rituko erio ogende, o- nogorere abana ebisuguiti kwana Yaya, kwana, obwo mia mbili nobokora tori barobwo. konyora, Kemunto timokaneti. nomosani one, tiga kwanza ngotebi, naende tiga konya gokwana kemunto bobe aye Besa toragosane bobe. nchiyo okonyora. Tokogosana. Kemunto, Besa nchiyo Oraigu okonyora. ngotebi nki nkochinyore. Eh. Kemunto kwanza, nomaete ekanisa nere ogotenena okwana, gose nomaete bo? Eh, nimaete Tata omwabo nomopastor, Eh. sokoro yaye nere echairman. Abapastor mbarenge abarianani y'abanto. Onde taiyo aye you you Kwanya say no. koigwa. Tiga naende kwanza Eredio motabwati ngotebi. mino. Tiga Eh. ngotebi. Kemunto nomokabesiri chintunda chinyinge chibesa rioka rioka Besa nchiyo akong'ina okonyora. rende. Urururu, Bono besa aye, nchiyo okonyora. aye igo oyiete oo. Sawa, besa Aye nchiyo okonyora. okwayire. Tingokaneti. Tingokaneti. Otagochia Abanto oigo chiaye. barianani. Kwanza ngotiga Oyio narenge kemunto. koenda, ere togende gochika iga, besa nchiyo okonyora Lakini naokani kemunto ere besa nkong'are. chirochio nchiyo Ah, okonyora. ayio naye Eh, abwo kemunto togende aye gochika nomosani. iga. Aye nabo nimaete tori gotakera abande mono. Naki bono? Ongea Kiswahili. Eh, ilikucha kemunto. Kuja hapa usai. Ingia. Akaitata warararararara eri nere enyomba egari hapa oranyore ne Eh, ku, ku, kuja kuja. Kuja, kuja, kuja. Na majina yako kamili? Eh, nkoro kumokeira Mo, mo ke ira andika yako peke yako. Bono ni bono aria nasomete ake nabo nkoinyora buna tware kobwata ekaramu. Mokeira. Eh, Igo rioka, ndangire iba nake omonto. sa. Umeandika eko moja badala ya tatu. Majina yako kamili ni nani? Atato inki ogokorera? Inche nomosani o Kemunto, ondangererie Kemunto. Nimeuliza majina yako kamili. Mokeire Onsombo. Mokeire Onsombo. Eh. Na ya baba yako? Onsombo. Onsombo bwa Onsombo. Moja kama ya kuku. Akiwaka ntiyo ng'ora. Inche amaswali aye okombori namange. Kemunto ntaete. Utaongeeko Kiswahili? Sagwa. Eh. Ulifikireko darasa la? Igo ninche otaete koma obe seven. Kwamboririe keba? Saba. Ah, Umeoleka? Nki eki bono okombori? Ah, Aye nkemonto ntaete. Umeoleka? Eh, buna gose yaya, eh, nabo nanyore market. Yaya tindanyoma. Eh? Tindanyoma. Lakini eh tatoma omwana naro. Ah, umeoleka? Eh, yaya eh bono ya eh. Umesimamia wapi? Rika kende gionsi. Hey, sawa. Uko na appointment na Matam? Appoint, appoint gose nkemonto nache korora. Ah, ah, yani umempigieko simu? Esimi eye namoakera abatabwateti, lakini rende nimaete ere goika gakondora nkogoka are. Msichana, msichana mzuri kama wewe unatembeeko na kitu kama hiyo. Eye nesimi tata. Nkai nkorusia eria enene. Sasa wewe unaweza hiyo yesi hata ende iko Facebook. Ah, tindeti Unajua, Facebook. unajua hata uwezi oneko mapicha za ukali. Omonto Hautaki. nacha korora Ah. kento ekenene. Eki Hata keri keri ring'ana rimwamu nke monto. Eh, uchapikeko hapa signature. Signature gaki. Eh, yani uta, unaweza shika kalamu, shika kalamu. Eh, hivyo hivyo imetosha. Madam uko softi. Uko softi. Uko Eh, softi nke sana. monto eh. Sasa Eh, nitaenda kukuitia eko kemunto lakini utakaa hapa. Kaa hapa. ekero geke. Ah, wewe kaa. Kaa hapa. Wah! Ebi nabo abakemunto batari kwera abanto. Ewa. Ah, inki eke bono gaki. Ah, eh, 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 tigaye ntigaye ntigaye. Okong'e ekerogo kebuna getegere ngu. Wacha nikutolee Aye aye uchafu. inche ntigaye tintaeti mang'ana ako kwanza. Ah, lakini madam sasa umefunjeko. Naye gwakebuna. Asi wewe umefunjeko. Naye gwakebuna. Kong'e ekerogo kerwete ara kontebia ati ati inche Unachua, nabo. unachua hii hii nilipewa na papu yangu kitambo. Unachua buna baba omino. Unachua wa, babu yangu alikuwa anaitwa Wanyama. Sasa mimi mwenyewe naitwa Isaya Wafula Wanyama. Eh, chinyama, eh, nyama. Ah, nyama. Wachua huko kwetu, huko kwetu tunapenda tu kuku. Usha, ushaenda Aya huko. omonto gaki nache korora tintageti Eh, mang'ana na- amange, lakini- ebitabu ebinge na ebinge omonto akorika lakini onge omonto nache korora. Ma, Ebinde mbadaye ma, okorika. madam, ushaenda Kakamega. Wajua Nke omonto nache ko- kemonto, okay muntu. eh, nache komorora. Wajua ah, basi ka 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 basi Yaya, nikuitie. genda aye, genda aye. Genda omorangeri inche mbuyande. Hey, lakini madam Kwanja umepepeko. fwerire yanga yanare gochi gochiera esabari lakini genda aye. Umepepeko. Genda genda ondangereri kemonto. Madam, uko na ki, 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 kilimi kwa kwa mikono kumaanisha umechukuli. Oh. Genda aye, genda ondangereri kemonto gaki chinsa chierire. Lakini Chinsa chierire. saa Eh. uh, nitakuitia madam. Umeumia? Genda Oh, aye. oh, leta nikupanguze. Genda aye mang'ana ago inche tintageti kwanza. Nkwang'iyeri. Genda aye. Wa wa wa. Wa wa wa. Madam. Chorete bono. Ma. Chiabukate chiabe netiri ngocha goakana kemonto chingiya. Ai, chinkene. Eba. Eh, kwanza kora, chero kora. Ai, aba, nanye gokunera ari gose ngochirora chigoeta town. Oyo ninche. Ago nkare. Aiga iga nkikero ororo gose. Ai, obe baba yaye. Ati ngoisanera. Mpaka one ndareta anye gochesera abe iga mwakemonto kiane omosani one. Tanya korora chigari echi. Lakini basi genda abanye kemonto mbateba nkare omokarakari mono. Kagocha. Esota amabare konywa, kong'ara akamo. Eh, Martha. Ai, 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 Mokeira! Ai, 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 Mokeira one aye. Eh, naki bono? Mokeira, naki bono? Akai tata, Eh? kore kobeka chisuti. Naki oroche? Baba, baba, Iruko baba, ngo. oyo